Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot Dvtan kàru 11 tot svng yv̀nglv́m wàí. Dvtan kàru nø nvmlat lesson taq shø̀n bǿngà dø tiqdvchá mvshv́l pvrá kà nvng té ceng we kàru buk íe. Dvtan kàru yabuk bø̀ng nø Helini kà, shànshér kàru nvmlat vrú yàngà pv̀n kàí Apocalypsis wa tø̄ò we tiq buk íe. Apok wa kà nø wvm svng wae. Calypsis nø Apocalypsis wa kà nø wvm lùò lùng svng wa kà íe. Dvrè wvm tiq lùng lù bǿò kvt nø vdùng yv́ng kapà zvngshì lùng sháshì Parasi. Dvtan kàru nø mvshv́l pvrá kàí wamò nø ang lvjøm mvshv́l pvrá kàí wamò we kàru buk í rvt nø yalùng ang wvm lùng lù bǿò kvt nø vdùng yv́ng zvngshì we dvrèrì yv́ngshì lùng pà dø tiqdvchá dvtanò we kà svng wa we íe. Dvtan kàru mvshǿl nø ang wamì, wamò nø dvkøqò dø, mvshv́l pvrá kàí ang lvjøm dvkøqò lùng svng wae. Mvshv́l pvrá kàí ang lvjøm dvkøqò lùng rá lú ràe, pø̄n ràe, wervt nø Dvtan kàru taq shø̀nò kà té kà nø ang kà taq kàdø wani ang lvjøm wedø wa kà mø̀í. Té kà nø mvshv́l pvrá kà íe. Mvshv́l pvrá rìí ang lvjøm wamò we buk í rvt nø yalùng nø kapà dang mvshv́l pvrá íe ma wa lùng nøngmaqí dvtøp nø cv̀nshì ràe. Dvtan kàru 11 tot nø yabuk shvngbe taq kèní vtv́ngshaq pǿn rvzaq we tiq tot íe. Pǿnò vsvng gø, pǿn màbung we mvdø̀ng vní mvdò v̄le. Nvmlat mvdò nø futurist wa tø̄ mvdòí pǿnò we nø Dvtan kàru taq shø̀nò rì í dv́ngte nø ang kà taq kàdø wani wedø dvgáni bø̀nlv́m lùng svng wae wa pǿnò we tiq mvdò v̄le. Ya mvdò taq shølshú nø, Texas State taqò Dallas wamà taq Dallas Theological Seminary zòng svra pè Doctor John F. Walwood wa pè í shø̀lò nø yabuk taq shø̀nò rì í dv́ngte nø dvgáni kà yabuk ang kà taq kàdø wani wedø bø̀nlv́m rì íe wa shvngøtnò ang mvshǿl wedø pǿnò we tiq mvdò v̄le. Vrá vní mvdò wa mvdò nø idealist wa tø̄ò mvdò í we. Ya mvdò í nø Dvtan kàru taq shø̀nò rì shvngbe nø ang kà taq kàdø wani wedø ang lvjøm mø̀í mvshv́l pvrá kà íe wa pǿnòe. Wervt nø ya mvdò í vní mvdò wa mvdò í pǿnò lùng nø, Dvtan kàru ang mvshǿl nvng vbúnge wervt nø ya tot 11 tot gø ya dvlà nvng, yàngì ya dvlà svng cà nìnø wedø ang pǿn kà wedø shø̀nlv́m í daqe. Nvmvchvng rìe. Dvtan kàru taq nø vzv̀ng nvmlat yv́ng shø̀n bǿngà dø tiqdvchá, Dvtan kàru shvngbe angciq rì nø 403 ciq v̄le. Welùng 403 ciq vl yv́ng kèní 278 ciq tékaq nø yabuk tékaq nø shànshér kàru kàgvp angli kà taq kèní gø Yoda vsvngrìí vrú yà ngà we kàrurì taq kèní gø lùò nø Dvtan kàru yabuk taq la ngòe. Pàwálv́m wani nø tvtan kàru buk nø nvmlat yv́ng tvtan bǿshà dø tiqdvchá kv́mnøt tvrà rvt vrèò vsvng rì kaq nøt shvlø̀mlv́m nònggùn dvkv́nglv́m mvdø̀ng vrū yà ngà buk í rvt nø rvcv́ng cèrì nøt lv̀mlv́m kà nø shànshér kàru kàgvp anglí buk kèní gø lùò Yoda vsvng rìí vrū yà ngà we kàru taq kèní gø lùò nø wedø vrū yà ngà rvt nø yayv́ng shø̀nò rì shvngbe nø darì bø̀n yàng rì gø bae, vhøm yàng rì gø bae, dvgáni bø̀nlv́m rì gø bae. Iwe ya tvtan kàru buk angò buk taq angò kàrì mvdø̀ng nø 125 ciq wa íe. Wervt nø yalùng svng gø dvda mì nø ang mvshǿl svng yv̀nglv́m wa í. Inìnø 11 tot nvmlat ciq tiqciq røng daq ngò í, iwe yatot kà go nø shvkse vní pè bong lung we wa kà íe. Nvmlat ciq røng daq ngòe, vrá tvngol dø í we vløtlv́m tiqtvng ngà svng èzøng nø yadø èvle. Èbóng nø gvray shànshér tø̀ngnø nvng nongpà shvrong rà svng nàløt a mò we vdùng noqngø̀m rì svng gø èrø̄ò wa èvle wa nø dvzv́r Yohaní vrū yà ngà. Yayv́ng tvngol dø í we vløtlv́m tvng ngà svng èzønge wa kà nø vløt tvng nø kø̀mbàng tvng í we 15 be kèní 25 be høq yv̀ng we tvngol gø wa dvng wàò pv̀n í we vløtlv́m yv́ng wedø lv́ng yà ngà. Yayv́ng nøngmaqí mvzønglv́m nø èbóng nø gvray shànshér tø̀ngnø nvng nongpà shvrong rà svng nàløt a mò we vdùng noqngø̀m rì svng gø èrø̄ò wa vl yà ngà kà ya kà nø shànshér tø̀ngnø wa lùng nø nvmlat mvdòí toshø̀n bøshà we futurist mvdòí futurist wa kà nø English kà future dvgáni mèpvng wa kà svng wa we íe. Welùng nø dvgáni bø̀nlv́m rì svng wa e, yabuk taq shø̀nò rì té kà nø tvné shvngbe nø dvgáni bø̀nlv́m rì svng wa e, vlea mì lvpat taq bø̀n yàng rì màbá wa kvm we mvdò í shø̀nò we nø yalùng shànshér tø̀ngnø yalùng nø jø̀ngjǿng ni Yerusalem wamà taq dvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng vdùng taq Yerusalem wamà taq vrvng lú ngò we shànshér tø̀ngnø svng wa e. Wekvt nø nongpà shvrong rà gø ang wà shvrongò zàng taq ni shvrong lú ngòe wa shø̀nò. Wekvt nø mèpvng vshø̀m ciq taq dvtanò tiqtiq dvchá ngà shvkse gǿ ní svng ngàí nònggùn zǿngò nø wa shvkse ní gǿ wa dv̀ng angmaq kvm we nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nǿng vdùng taq shvkse gǿ ní ang jǿng ní vní gǿ bong lúnge. Ya gǿ ní shvkse wàò kà rvt shvngøt nò kà rvt Yoda svngrì nøt vwvngshì we vl lung nø angmaqí rá shànshér tø̀ngnø vrá vrá vrang vrangò nø ngǿni dvgvp í dv̀ng wa shvt nongpà nìnà shvrong lú ngòe. Nongpà shvrong rà gø darì wà yà ngà zàng taq ni wà lú ngòe. Wedø kvm nø wedø shvngøt nòe. Iwe yaciq taq shànshér tø̀ngnø wa kà nø kvm vsvng rì shvngø̀mré rì svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà íe. Pàwálv́m wa nìnø shànshér tø̀ngnø nø shànshér kàru taq gvray èò vsvng rì shvngø̀mré svng Kristu rvcv́ng cèrì svng shvbú ngò we mvmé yv́ng v̄le. Yabuk vdùng taq gø 3 tot 12 ciq taq gø shvngø̀mré svng nø Gvray shànshér tø̀ng nø svng shvbú ngòe. Wekvt nø 13 tot 6 ciq taq gø shvngø̀mré svng nø Gvray chø̀m svng shvbú ngòe. Wekvt nø 1 Korintu shvri kàru 3 tot 16 ciq kèní 17 ciq vdùng taq gø namaq nø Gvray shànshér tø̀ng nø èínønge. Namaq gúng nø Gvray v́l rà shànshér tø̀ng nø èínønge. Wa kà í tvta nò we nø Tvtan kàru ya nvmlat ciq taq shànshér tø̀ng nø wa lùng nø shvngø̀mré svng wa we mvshv́lpvra kà íe. Wekvt nø shvngø̀mré mvshv́lpvra í we shànshér tø̀ng nø svng nà løt nò wa Yohan svng tvkvm yà ngà lùng nø vløt nò lùng nø vløt bǿò gø nø angkàng í dø tiqdvchá Gvray nø shvngø̀mré angkàng í we mvshv́lpvra tvta nò we íe. Wekvt nø nongpà shvrong rà svng gø nà løt nò a lò kà nø shvngø̀mré í wàò we dvzǿm bv̀nlì svng gø Gvray Gvsvng í gá rò we, Gvray Gvsvng í yà ngò we tvtanlv́m tvpvt íe. Wekvt nø we vdùngø noqngø̀mrì svng gø èrø̄ò wa dø tiqdvchá werì svng gø rø̄ò lùng nø yayv́ng vløt nò lùng rø̄ò lùng nø angò shvngø̀mré svng Gvray Gvsvng í yà ngò gá rò we roqré mò we mvshv́lpvra tvta nò we mvshv́lpvra kà íe. Akvt nø vní ciq røng dakngòe. Í we shànshér tø̀ng nø vtv́nglap dòngpè tø̀m svng nø mènàløt ni. Pàwálv́m wani wezàng nø wv́ngzà dvcìrì svng vzíshà íe. Angmaqí nø shànshér wamà svng 42 shvlá døplv́m lú ngòe wa shø̀ nø. Yayv́ng shànshér tø̀ng nø vtv́nglap dòngpè tø̀m wa lùng nø darì dvgvp Yerusalem noqngø̀m tø̀ng nø taq nø vtv́nglap dòngpè tø̀m nø wv́ngzà rìò dòngpè tø̀m wa nø tø̄ yà ngà. Yazàng taq nø noqngø̀m tø̀ng nø taq Gvray kaq shvronglv́m nìnà na mò. Mø̀í nìnø noqngø̀m tø̀ng nø taq lv́nglv́m gv̀msòng chéshì zàng í yà ngì. Vkàng Yesuí múng vsvng rì kaq, vbashà rì kaq, angkvt angkvt shvngøt yà ngà zàng gø ya vtv́nglap dòngpè tø̀m, wv́ngzà rìò dòngpè tø̀m tø̄ò zàng taq í yà ngì. Wervt nø yazàng nø wv́ngzà rì svng vzíshà íe, yazàng nø mènàløt ni wa dvzv́r Yohan svng vl yà ngà lùng nø vtv́nglap dòngpè tø̀m nø wv́ngzà rì, Gvray kaq mvkv́m rì, mvshv́lpvra wedø lv́ng yà ngà, wedø cón yà ngà zàng íe. Wervt nø mvshv́lpvra taq wa dø tiqdvchá wv́ngzà rì svng nø Gvray kaq mvkv́m rì svng nø Gvrayí roqrem we màvl, angí gár we màvl, we mvshv́lpvra wedø dvtan yà ngà lùng íe. Yazàng nø mènàløt ni wa Yohan svng tvkv́m yà ngà lùng nø Gvrayí mvgá rò, Gvray kaq mvkv́m rì svng nø Gvrayí mvgá rò, Gvray kàngé lùng taq kèní gø angmaq svng nø mvgá rò we tvta nò we mvshv́lpvra kà íe. Iwe yayv́ng shànshér, angmaqí nø shànshér wamà svng 40 nì, 42 shvlá døplv́m lú ngòe. Wa kà nø yayv́ng shànshér we wamà wa kà nø shvngø̀mré svng wa kà íe. Angmaq to nvmlat mvdòí pø̄ nò dø shànshér tø̀ng nø jǿng svng mvwa. Dvgáni Yoda svng rì vrvng lú ngò we shànshér tø̀ng nø svng mvwa. Yayv́ng nø to tvtan bǿshà tø tiqdvchá. Yayv́ng shànshér wamà wa lùng nø Gvray bashà Kristu rvcv́ngcè shvngø̀mré svng tvnuò kà íe. Iwe yayv́ng shànshér we wamà svng nø angmaqí 42 shvlá døplv́m lú ngòe wa shø̀n e yv́ng 42 shvlá døp nø 3 nǿng nvng tiqka íe. Wekvt nø mèpv́ng ciq 3 ciq taq ngàí jórnònggùn zǿngò nø shvkse gø ni nø 1260 ni døp dv̀nggú pvrol gwashì taq sórí angní kà tvtot lú ngò e wa kà 1260 nvng 42 shvlá nø tiq pv̀n í dv̀ng wae. We mvdv̀m yalùng svng nø ang rvtø̀ tiq ìdung svng tvnuò kà í we. Yayv́ng nø 42 shvlá wekvt nø 1260 ni nvng tiq rvtø̀, vní rvtø̀ nvng tiqka wa kà ang lvjø̀m nø tiq lùng í dv̀ng wa. Shvngbe nø 3 nǿng nvng tiqka Gvray Gvsvng í gá nò we rvtø̀ ang dung tiq rvtø̀ svng tvnuò kà íe. Yalùng nø 11 tot 2 ciq taq gø, 3 ciq taq gø, 11 ciq taq gø, 12 tot 14 ciq taq gø shø̀n òe. Welùng nø Daniel 7 tot 25 ciq taq gø, 12 tot 7 ciq taq gø, yakà vshø̀m pv̀n lá ngòe. 42 shvlá, 1260 ni. Wekvt nø tiq rvtø̀, vní rvtø̀ nvng tiqka wa, tiq rvtø̀ wa kà nø 1 nǿng, vní rvtø̀ wa kà nø 2 nǿng wa kà, 2 nǿng, 3 nǿng tiqka, 3 nǿng tiqka svng tvnuò kà íe. Íe we yalùng nø 3 nǿng tiqka svng chvk tvnuò we í ma mø̀í nø Gvray í rvwá nò we rvtø̀ ang ìdung ang rvtø̀ gvt sonlv́m mvsháshì we ang rvtø̀ kadv́ng nǿng í ma mvsháshì we rvtø̀ ang rvtø̀ ìdung tiq lùng svng tvnuò kà í dvshvme. Torø bøshà ciq 2 ciq taq vtv́ng lap dòngpè tø̀m nø wv́ngzàrì svng vzíshaq íe. Wa kà dø tiqdvchá wv́ngzà angní wa we kà gø dvtaq Daniel kàru 2 tot 44 ciq, 7 tot 27 ciq taq gø wv́ngzà angní wa tø̄ we ang dvtø̀ dang Vkàng Yesuí Luka kàru 21 tot 24 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Angmaq nø shv̀m shvnaqí vtōngv̄me, vsvng dvcìrì mung í dv́ngte kaq svng shv̀l bǿòe. We mvdv̀mø nø weyv́ng kèní wv́ngzà angní màdvgø mò dv́ngte Yerusalem nø wv́ngzàrìí lv́m lú ngòe wa shø̀n yà ngà. Kàdø Yerusalem nø wv́ngzàrìí lv́m lú ngòe wa shø̀n yà ngà kàdø tiqdvchá wv́ngzà angní nø BC 586 nǿng taq Yerusalem shvtè nò nø Babilon mung svng Yoda mung vsvngrì shvngbe vgòngv́m yà ngà ní kèní pvngshì nø wv́ngzà angní nø tvné Vkàng Yesu vrá láshì daq høqshaq rvtø̀ ìdung svng tvnuò kà í dvshvme. Darì dvgvp nø Gvray Gvsvng nø wv́ngzàrì svng màdvtanshì yv̀ng. Wv́ngzàrì svng gø Gvray mòngkà màdvshvng yà ngò. Yoda vsvngrì svng wa Gvray Gvsvng nø dvtanshì yà ngè. Nø Yoda vsvngrì svng wa Gvray Gvsvng í nø rvtø̄ yà ngà. Wv́ngzàrì svng nø màrvtø̄ yà ngà. Iwe Vkàng Yesu rvgaq tø̀m dì daqì nø ang mòngkà èríā daqshà yv́ng kèní Vkàng Yesu svngzàcè dvpvt wurgáng taqshì nø muqlàng taq lvp vtv́ngá mì ní kèní nø wv́ngzà rì dvpvt dvbùshv̀ngkà pv́ngkà vtánná mì nø wv́ngzà rì svng gø dvbùshv̀ngkà dèshv́ngā vtshà yv́ng kèní wv́ngzà rì gø Kristu rvcv́ngcè yv̀mshà. Wervt nø wv́ngzà angní wa we nø Gvray Gvsvng dvbùshv̀ngkà vtó lónshì we angní svng tvnúò kà í dvgv̀ shvme. Wervt nø wv́ngzà angní nø ya ang lvjøm tiq lùng nø yalùng í dvshvme. Iwe To rø bǿshà we angkà taq wa dø tiqdvchá 42 shvlá 1260 ni tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqka wa lùng nø dvshà mvhøt vtvng shvngøt nøng rvtø̀ svng wae wa nø, vsvng tiqmaqí toshø̀n bønga we futurist mvdòí wedø pø̄nòe. Iwe yalùng nø darì bø̀n yàngì lùng svng tvnuò nø welùng dvlà dø bø̀n lung lùng svng wa dø shvme. BC 167 nøng kèní 164 nøng ìdung taq nø Yoda svngrì svng Heleni koqkvm Antiochus Epiphanes wa tø̄ò pèí mvtø̀shì vrè yàngà. Nvmlat nø Yoda svngrì nø gvray kaq noqngøm lónshì we, vkuiq vye zíò nø mèpvng nø nøt lengshì nø Yoda svngrì kaq gvzá tvkiò nø Yerusalem noqngøm tø̀ngnø taq gø Yoda svngrì vtung taq mvmvng mvshèr dvdotnò pv̀n waqshà, Heleni dvmø̀ svng shvrongò weí Yerusalem noqngøm tø̀ngnø vcaq yàngà. Wekvt nø weyv́ng shvrongshú washìrì svng gø shatnò nø shvrongshú vgo vpshǿm pè wa pè Oniya tø̄ò pè svng gø shvt yàngà. Welùng taq kèní Yoda svngrì vtvngshaq mvwvmshì lúngì. Yapè Antiochus Epiphanes í nø Yoda mung mvrèng vrv́m taq, Heleni dvmø̀ svng nongpà shvronglv́m wà yàngà. Assyria koqkvm í we, ang nø Heleni vsvng í we Assyria koqkvm washì yàngà pè Antiochus Epiphanes tø̄ò pèí nø Yoda svngrìò noqngøm tø̀ngnø, shànshér tø̀ngnø, nongpà shvrong rà taq nø Yoda svngrì pvtot shvrong mvdaq we, gvray gvsvngí vgá mò we waqshà, muqlàng dvmø̀ tø̄ò we Heleni dvmø̀ Zeus pvrà svng waq nongpà shvrong yàngà. Yalùng rvt nø Yoda svngrì nø tvngshaq, koqkvm yapè svng Antiochus svng mvwvmshì weí, dolan lúngì. Wekvt nø, Yoda mung wamà mvrèng í dv́ngte taq nø Zeus pvrà muqlàng dvmø̀ svng nongpà waqshà shvronglv́m, shvrong rà wa ràe wa shvnangò rvt nø Modin wa tø̄ò we mvrèng yv́ng vl we shvrongshú tiq pè nø Mattathias wa tø̄ò pè í we ang nø, shvrongshú í nø angcè gø pungwà pè vdá yàngì we, yapè Antiochus í, Zeus pvrà svng waqshà shvronglv́m shvnvng nvng dì lúngì svng sòngshí shatnò nø shìgùng svng atshì taq sórí, yapè koqkvm svng, Assyria koqkvm yapè svng dolan we vtù we shvnglot mvzv̀n pv̀ng yàngà. Shvnglot mvzv̀n pv̀ng yàngà nø jø̀ngjǿng ní BC 164 nǿng taq nø Yerusalem svng todø vtvng lonò nø noqngø̀m tø̀ngnø gø dvshèr yàngà. Dvshèr boy, Hanukkah wa tø̄ò we boy wedø wà yàngà. Shvnglot mvzv̀n shølshú pè nø Mattathias wa gø tø̄ò pè í yàngì, àngí Yerusalem svng, Assyria koqkvm pè Antiochus Epiphanes wur taq kèní wedø vtvng lon bǿà kvt nø noqngø̀m tø̀ngnø shànshér tø̀ngnø dvshèrò nø Hanukkah wa we boy wà yàngà. Hanukkah nø, shànshér tø̀ngnø gon boy mø̀í nìnø shànshér tø̀ngnø, Gvray kaq svng ap boy, dòngshón boy wa kà íe. Wedø wa yà ngà yv́ng kèní BC 66 nǿng høq 1100 nǿng rvze dv́ngte nø Yoda mung shvnglot lon yà ngà. Yalùng dvlà dø shànshér we wamà nø wángzà rìí 42 shvlá lv́m lú ngòe wa shø̀n yà ngà lùng í dvshvmé. Yalùng ang dvlà kù shvngø̀mré rì svng mvkv́m vsvng rìí vrèò nø dvshá dvki vrèò vrè lú ngò lùng kaq svng shànshér we wamà svng 42 shvlá lv́m lú ngòe wa shø̀n nò kà í dvshvmé. Shànshér we wamà Yerusalem svng wángzà rìí 42 nì, 42 shvlá lv́m lú ngòe wa kà dø bø̀n yàng we vrá tiq lùng nø AD 66 nǿng kèní 70 nǿng høq Roma gv̀mzø̀ Titoí Yerusalem svng wa ngò nø 3 nǿng nvng tiqká wedø wáng yà ngà nø vrá lv̀ngdø̀mø nø Yerusalem wamà shvngbe cvt yà ngà, rø̀l yà ngà. Noqngø̀m tø̀ngnø shànshér tø̀ngnø svng gø gvyaq yà ngà. Yalùng gø yaciq taq wa dø tiqdvchá wángzà rìí Yerusalem svng lv́m lú ngò lùng dang shø̀n yà ngà kà í dv̀ng wa wedø yayv́ng gø bø̀n yà ngì lùng yalùng dvlà kù wedø dvgá nì Kristu rvcv́ng cèrì svng wángzà rìí vrèò nø dvki lú ngò lùng mvshv́l pvrá kà í dvtan yà ngà kà íe. Wekvt nø toshø̀n bǿshà dø wángzà angni wa lùng nø toshø̀n bǿshà dø rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzøng rá ni kèní Vkàng Yesuí nøngmaq svng èlù bǿì ni høq nø wángzà rìí, gvray kaq mvkv́m rìí, gvray mvnoqshì rìí, rvcv́ng cèrì svng vrèò nø dvki lú ngò dang dvta nò we kà í dvshvmé. Yayv́ng 3 nǿng nvng tiqkà 42 shvlá 1260 nì tiq nvng vní, tiq rvtø̀ nvng vní rvtø̀ tiqkà wa shø̀ nò lùng nø ang rvtø̀ shvdon mvsháshì we rvtø̀ ìdung taq wedø gvrayò bashà rì svng mvnoq mvkv́mshì rìí vrè dvki lú ngò dang mvshv́l pvrá kà í dvshvmé. Akvt nø 3 ciq røng daq ngòe. Ngà shvkse gǿ ni svng ngàí jórnònggùn zøngò nø 1260 ni døp dv̀nggǿ pvrol gwashì taq sórí angní kà dvtot lú ngòe wa. Wa kà yalùng nø nvmlat mvdò toshø̀n bǿshà we futurist dvg ya tvtan kàru taq shø̀ nò rì shvngbe nø dvgá nì bø̀nlv́m rì dang cènge. Yabuk taq kadø, angkà taq kadø wa ni wedø bø̀nlv́m rì íe wa kv́m we mvdòí pø̄ nò we nø jø̀ngjǿng ni dvshà mvhøt vtvng 7 nøng vdùng taq jø̀ngjǿng bong lung we shvkse gǿ ni svng tvnuòe wa kv́m we nø wedø shvngø tnòe. Iwe to mvdv̀m kaq shø̀n bǿshà kà nvng shèbúng lú ngò kvt kì nø shvkse vní gǿ yagǿ nø shvngø̀mré svng shvbú ngò we mvshv́l pvrá kà mv̀ng í dvshvmé. Wervt nø shvkse vní gǿ nø shvngø̀mré svng wàe. Yalùng nø pàwálv́m vní gǿ dang wedø shø̀ nò má wa nìnø shvkse vní gǿ nø dvrá dvshat kàru 19 tot 15 ciq taq vsvng tiq gǿgǿí kapv̀n mvrà wà bǿò nìgø, kapv̀n vlé bǿò nìgø shvkse tiq gǿ kà taq kèní wa kàrvt mvdaq. Kàí dv́ngte nø shvkse ní vshø̀m gǿ kà taq kèní wa shvdøng ràe. Wa shø̀n yà ngà kà dø tiqdvchá shvkse ni gø nø shø̀nò we íe. Wekà dø tiqdvchá Vkàng Yesuí gø ang dìlv́m dv́nshì we mvrèng vrv́m svng coqcv́ncè 70 ni gø svng vní gø, vní gø, vní gø dvzvr yà ngà. Dø tiqdvchá, yakà dø tiqdvchá shvkse ni gø wa lùng nø shø̀nò we íe. Yalùng dvlà dø wedø dvdvmò nø wedø shø̀n yà ngà kà í we yayv́ng dvta nòe. Shvkse vní gø nø ngà jórnònggùn zǿngò nø 1260 nì døp dv̀nggǿ pvrol gwashì taq sórí angní kà dvtot lú ngòe. Wa shø̀ nò kà nø dv̀nggǿ pvrol gwashì wa kà nø nøt léngshì we, nøt vwv́ngshì we mvshv́l pvrá íe. Darì dvgvp dv̀nggǿ pvrol gwashì lùng nø wedø nøt léngshì we, nøt vwv́ngshì we mvshv́l pvrá wedø darì kàgvp angli bàn taq ò svng rì wedø lv́ng yà ngà. Wekvt nø ngà jórnònggùn zǿngò nø wa kà nø shànshér pvlacè jórnònggùn taq kèní shvngø̀mréí nø dvbùshv̀ngkà dvshv́ng lú ngò lùng svng kà dvtot lú ngòe wa shø̀ nò we kà íe. Yalùng nø toshø̀n bøshà dø vní gø nø wedø dvrá dvshat kàru taq dvta nò dø vní gø shvkse kà nø dèng we cón yà ngà dø tiqdvchá Yesuí gø ang coqcv́ncè 72 gø svng tiq mvrèng svng vní gø vní gø muqlàng mungdv̀n mungkà dvshvnglv́m Vkàng Yesu shìní mvdi kè ang dìlv́m mvrèng í dv́ngte svng dvzv́r yà ngà tvrà Luka kàru 10 tot 1 ciq taq shø̀ nò dø tiqdvchá wedø shvkse ní gø nø shvngø̀mré nvng dvgá múng svng dvbùshv̀ngkà dvshvng nvng dí dvzá rò we sasvna rì mvshv́l pvrá wedø lv́ng yà ngà lùng íe. 1260 ni døp kà dvtot lùnge wa kà nø Gvray Gvsvngí shvdó nò we ang rvtø̀ tiq zìdvng tiq ìdung taq ang rvtø̀ kà dv́ngte í we mvsháshì we rvtø̀ ìdung taq dvbùshv̀ngkà nø mùnggàng ding svng dvshvng lú ngò lùng kaq wa dø shvme. Wervt nø shø̀m nǿng tiqká shø̀ nò nìgø welùng nø shvdón zìdvng màvl we rvtø̀ yv̀nggóng svng wa kà í dø shvme. Wervt nø toshø̀n bǿshà dø shvngø̀mré mvrel shvngbe taq dvbùshv̀ngkà tvpvt shvkse washì nø rvgaq tø̀m vsvng rì kaq shvngøt dvzaqshì we shvngø̀mré rì kaq dvnuò kà í dø shvme. Vrá tiqmaqí nø yagǿ ni nø dvzv́r Polo nvng Piter ní svng tvnu vdùe wa gø dvda mòe. Vrá tiqmaqí nø yagǿ ni nø màshíshaq muqlàng svng vbón yà ngà we Enok nvng Eliya ní svng tvnuò kà íe. Wedø dvshà mvhøt vtvng 7 nøng vdùng taq kà dvtot lung we vní gø nø yagǿ ní pvlacè taq kèní kà dvtot lung we svng wàe wa dvda mò. Wedø ínìgø tv́n mèpvng rølv́m ciqí dvta nò tiqdvshá yagǿ ní nø Moshi nvng Eliya pvlacè taq angní Gvrayí angní svng zí yà ngà we jórnònggùn taq kèní kà dvtot lung lùng svng wa dø shø̀ nòe. Wervt nø Moshi ó Eliya í Gvray Gvsvng jórnònggùn taq kèní kà dvtot yà ngà nø Gvray jórnònggùn taq kèní dvdvm vtiqlv́m angpv̀npv̀n wa yà ngà we dvlà kù rvcv́ngcèrì shvngø̀mré mùnggàng rvgaq taqò shvngø̀mré rìí mùnggàng svng dvbùshv̀ngkà dvshá ngò nø wedø pvlacè taq jórnònggùn bv̀nlì wà lú ngò lùng svng wa kà mv̀ng í dø shvme. Shìgùng tiq yv́ng Vkàng Yesu ang mø̀rshv̀m tiq shø̀ngshv́ng vmvtná mì dvgvp gø Moshi nvng Eliya dvtanshì yà ngì. Wervt nø mvdø̀ng nø yagǿ ní pvlàcè jórnònggùn dvlà ku mùnggàng shvngø̀mréí dvbùshv̀ngkà dvshv́ng lú ngò lùng svng dvtá nò we mvshv́lpvra kà mv̀ng í dàshv́me. Akvt nø bìciq røng dakngòe, angní nø rvgaq angkàng pè mørdv̀ngø rip we zanlón vní tø̀ng nvng svmi gwen vní tv̀ng íe. Wa shø̀n yà ngà kà nø Zakaria kàru taq shvróngshú vgo Yeshua, nøngmaqí nø Yoshuya wa nø leng yv̀ngshà nvng. Wekvt nø Zerubabel, Yuda vsvngrì Persia mung kèní Dario koqkv́m lvpat taq vtvng lú ngì kvt gø Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø nvng Yerusalem vrá vrvng yv́ng shølshú nø, shvróngshú vgo Yeshua wa tø̄ò we tiq pè nvng yalòng nø Zakaria kàru 3 tot 1 ciq taq shø̀nò pè, Yoshuya mø̀í ni Yeshua gø tø̄ò yapè nvng wekvt nø mungdù gv̀mzø̀ í we, Zerubabel svng nø wedø, zanlón vní tø̀ng nvng svmi gwen vní tv̀ng svng shvbung yà ngà. Yapè ní svng kapà walv́m wedø, zanlón vní tø̀ng nvng svmi tv̀ng vní lùng svng shvbung ò ma wa nìnø, svmi gwen dvgálv́m dvpvt nø zanlón yǿ tì la ngò nø svmi gwen nø dvgá lú ngò Parasi. Yoshuya nø shvróngshú vgo í nø Zerubabel nø mungdv̀n gv̀mzø̀ mø̀í ni koqkv́m í nø Gvray mungdv̀n bàngzì í we Israel mungdv̀n svng vrá ngò taq sórí shvngø̀mré svng shvbú ngò we Israel dvcì svng døngman lùng gá lù ngí shøllv́m pè ní í rvt nø Yeshua nvng Zerubabel ní nø zanlón vní tø̀ng nvng svmi gwen vní tv̀ng svng shvbung yà ngà lùng íe. Israel mungdv̀n nø Gvray mungdv̀n bàngzì í dø tiqdvchá Israel dvcì cèrì nø Gvray ó bashà í dø tiqdvchá shvngø̀mré gø Gvray ó bashà shvngø̀mré ó shvróngshú nvng koqkv́m mungdv̀n í we shá dvzvr we kà íe. Shvngø̀mré gø shvróngshú mungdv̀n nvng koqkv́m mungdv̀n í we shànshér kàru taq shø̀nò døni rvgaq tø̀m angò shvngø̀mré kaq shvbú ngò we mvshv́lpvra kà í dashvme. Wekvt nø, shvngø̀mré nø 1 tot, Dvtan 1 tot 6 ciq taq gø, Gvrayò mungdv̀n, angò shvróngshú mungdv̀n í we shø̀nòe. 5 tot 10 ciq taq gø, wekvt nø 2 tot 6 ciq taq gø, yakà døni shvngø̀mré nø Gvrayò ang mungdv̀n nvng Gvrayò ang shvróngshú mungdv̀n í we shø̀nò rvt nø. Ya, shvróngshú vgo pè, Yeshua, Yoshuya nø pvlàcè dv́ng taq, wedø shølshú, shvróngshú mungdv̀n í we mvshv́lpvra. Wekvt nø Zerubabel nø koqkv́m í dø, gv̀mzø̀ í dø tiqdvchá, Gvrayò bashà nø shvróngshú nvng koqkv́m mungdv̀n í we tvtanò we mvshv́lpvra kà í dashvme. Welùng dø tiqdvchá, shvngø̀mré nø zanlón shøng vní tø̀ng nvng svmi gwen vní tv̀ng nvng shvbú ngò we mvshv́lpvra kà í dashvme. Yalùng, Yeshua shvróngshú vgo pè Yeshua nvng Zerubabel dvlà kù shvngø̀mré nø rvgaq tø̀m taq Gvrayò shvróngshú nvng koqkv́m mungdv̀n í we wedø tvtanò kà í dashvme. 1 Piter kàru 2 tot 9 ciq taq gø yadø wae. Wedø ínìgø namaq nø rvcv́ngshaq dvcì nvng koqkv́m dvcì taqò shvróngshú nvng shvgaqshaq vsvng tiqdvcì èínønge. Namaq nø gvrayò bashaq èínøng rvt dø vdùng kèní namaq svng ègóvtshà dá ngí angò dàlv́m gálung vdùng svng dègùng bǿshà nø angò shvlá vtv́ng tvrà dvshv́nglv́m rì èínønge wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá shvngø̀mré nø wedø gálung washìlv́m vkàng Yesuí Màtí kàru 5 tot 14 ciq kèní 15 ciq taq gø shø̀n yà ngà dø tiqdvchá namaq nø rvgaqò gálung èínønge wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá shvngø̀mré nø dvbùshv̀ngkà dvshá ngò weí cǿngcǿng dø we vdùng vmàn we cv́ngzàcèrì kaq gálung í vwan nø chotchv́ng tvrà dvshv́nglv́m dvpvt gvray gvsvng í dvkv́mshaq vsvng íshà we mvshv́lpvra ya shakcè vní gǿ svng nø zanlón tø̀ng vní tø̀ng nvng svmí gwen tv̀ng vní tv̀ng svng shvbung yà ngà we í vdùe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø 5 ciq rølv́m wàí. Vsvng kagǿí angní svng dvlá mvyǿ nìnø angní nunggøp kèní svmi bong weí ngv̀nshà rì nø akvt nv̀me. Angní svng dvlá mvyǿ vsvng kaq nø yadøní shvt lú ngòe wa shø̀n yà ngà kà nø Eliyaí wà yà ngà we bv̀nlì svng tvnúò we kà í dø shvme. Vní koqkvm kàru tiqtot taq dvta nò dø tiqdvchá Israel koqkvm Ahazia tø̄ò pè nø ang chø̀m mvdv̀m dvtv̀ng kèní vjá nø shìlv́m wáshì rvt nø bànlùnge ma wa røtlv́m dvpvt nø angó vsvng rì kaq Ekron yv́ng vl we pvrà Baal Zebub svng røt dvzv́r nvng dvzv́r vtnà we vsvng cèldù tiq pè nvng angó cèlcè 50 gǿ svng Eliyaí vhøm yà ngà. Israel koqkvm Ahazia í dvzv́r vtnà we vsvng rì kaq kàdvtotshú Eliyaí nø Israelí múng taq gvray màvl rvt nø Ekron taqò pvrà Baal Zebub svng èrøtshìe ma, nà nø jø̀ngjǿng ni nà yøp rà taq kèní mènàkong lung èshì lunge wa èvlnøng wa dvta bøà kvt nø koqkvm pèí vrá cèldù tiq pè nvng cèlcè 50 gǿ Eliya svng dvzv́r vtnà nø koqkvm pèí èdì rà wàe vl bøà kvt nø ngà nø gvray gvsvng vsvng ǿngà kvt kèní nø muqlàng kèní svmi vjá daq weí leqnà kvtnøng wa vl bøà kvt nø wedø shvngbe cèldù pè nvng cèlcè 50 gǿ shvngbe vkatnà mì yadø vní kvt cèldù pè nvng cèlcè 50 ní svng vkvt dø wvr svmi vjá mì dø muqlàng kèní svmi vjá we í leqnà kvtnøng vl bøà kàdø tiqdvchá muqlàng kèní svmi ngí gó mvyǿ ni wedø wà lú ngòe wa kà nø yalùng svng tvnúò we kà í dø shvme. Vsvng kagǿí angní svng dvlá mvyǿ nìnø angní nunggøp kèní svmi bong lung weí ngv̀nshà rì nø vkvt nvme wa kà nø Eliyaí wà yà ngà we bv̀nlì svng tvnúò kà í dø shvme. Yalùng nø gvray gvsvng kà svng mvtá rì nø angní í muqlàng kèní svmi dvjáò nø wedø wvr yà ngà pà dø tiqdvchá shvngø̀mréí shvngøtnò we gvray mòngkà svng màpǿò mvtá rì nø gvrayí kà ngé daqò lùng mvshv́lpvra yayv́ng tvtan yà ngà lùng íe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Akvt nø 6 ciq røng taq ngòe. Yapèní kà dvtot we angni taq shø mvzaq dø muqlàng svng cøtlv́m jórnònggùn v̄le. Vrá angní kadvgvp wa mvyø̄ nìnø wedvgvp tìrì svng shvwi shvlèlv́m nvng zø̀nlì angpv̀n pàní rvgaq svng vdeplv́m jórnònggùn v̄le wa shø̀n yà ngà kà nø Eliya nvng Moshi wa yà ngà bv̀nlì svng tvnúò we kà í dvshv̀me. Eliyaí gø Israel koqkvm Ahab angni taq shø mvzaqlv́m vjúrøt bǿà kvt nø vshø̀m nǿng nvng tiqká shø rvgaq tø̀mø shvngǿr gø mvzaq shø gø mvzaq yà ngí wa shø̀ nø yalùng svng wa we í vdue. Vrá Moshií gø Egypt múng taq angò dvrà ngí Nil rvmè svng vdep bǿà kvt nø Nil rvmè shvngbe shvwi wà poá mì. Angmaqò tìdùng rì, angmaq gv́lshì we tìí dv́ngte gø shvwi wà vpo yà ngì lùng svng dvdv̀m rǿn dvzv́r nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré, sasvna rì nvng shvngø̀mré í wàò we bv̀nlì nø wedø Gvray Gvsvng ang jórnònggùn bv̀nlì tvrà dvsha ngò nø, Gvray ang jórnònggùn bv̀nlì tvrà dvsha ngò we Gvray mòngkà svng màtóshì vsvng, Gvray Gvsvng kaq svng màpǿò we vsvng kaq nø Gvray Gvsvng í wedø kà ngé daqò lùng tvta nò we mvshv́lpvra kà í dvyv́ngshìe. Akvt nø shvngøt ciq røng dakngòe. Angní shvkse kà shǿn dvdvng bǿò kvt shìdùng jøm vdùng kèní léshì lung we zømnaq nø angní nvng vshvt weí angní svng dv́ngkeò nø shvt bǿòe. Wa shø̀n yà ngà kà nø Gvray Gvsvng dvbù shv̀ngkà dvshá ngò we, Gvray dvpvt shvkse washì we shvngø̀mré rì svng nø zùpv̀ng dv̀ng yení léshì lung we zø̀mnaq nø cáng svng wa we íe. Sataní wedø vrèò nø, dvkí vrèò nø wedø shvt bǿòe wa dø tiqdvchá. Darì dvgvp Kristu rvcv́ng cèrì nø tete nø Roma dani Neroí øpmò lvpat kèní Konstantin, Kristu rvcv́ng cè wáshì ráì pè tvleshì ráì ní høq vshø̀m yá nǿng nø rvcv́ng cèrì kaq gvzá vrèò nø shatnò we vsvng gvzá vl yà ngì. We mvdv̀mø nø AD 1179 nǿng kèní 1231 nǿng ìdung taq gø Roma Katolik rìí Kristu rvcv́ng cèrì svng gvzá vrè yà ngà, Kristu rvcv́ng cèrì svng gvzá vrè yà ngà nø shvt yà ngà. Roma Katolik rìí nø Kristu rvcv́ng cèrì nø shànshér kàru rǿ màdvzvr yà ngò, shànshér kàru gø gv́l màdvzvr yà ngò. Iwe shànshér kàru nø rvcv́ng cèrì shvngbe dvpvt íe, rvcv́ng cèrì shvngbeí rǿ lón ràe wa dvda mò rvt nø, English vsvng iwe vní pè tiq pè nø John Wycliffe tøò pèí gø shànshér kàru leng yà ngà. Iwe Roma Katolik rìí angí lengò we kàru rì shvngbe svmi wvra yà ngà. Wekvt nø John Huss wa tøò pè gø shànshér kàru wedø leng we bv̀nlì taq dvzaqshì yv̀ngke rvt nø Katolik rìí yagǿ svng nø John Huss svng nø shǿnggòng taq cánca nò nø svmi wedø wá rò nø dvshi yà ngà. Yalùng dang gø dvdv̀m rǿn dvzvr we kà í dvshvmé shvngø̀mré svng nø wedø zø̀mnaq shìdùng jø̀m kèní léshì lúng we zø̀mnaqí wedø shatnò nø werì nvng vshvt nø shvkse gǿ ní svng nø dv́ngkeò wedø shìá mì lùng nø Kristu rvcv́ng cèrì kaq wedø mvtø̀shí vrèò lùng svng wa dø vshvmé. Yalùng nø shø̀m nǿng tiqká vdùng taq bø̀nlv́m rì íe wa dø tiqdvchá, 300 rvzénǿng vdùng taq Roma Katolik rìí gø wekvt mèpvng toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá, Roma Katolik rìí gø, Roma dani rìí gø rvcv́ngcè rì svng nø mvtø̀shí vrèò nø shvt yà ngà. Kàngkìí ké dvzá rò maq dvzá rò shøngtø̀ng taq, chòngò nø svmìí wá rò maq wá rò we mvdv̀mø nø shøngret ní ret nò nø dvshíò maq dvshí yà ngà. Kristu rvcv́ngcè rì nø yadv́ngte dvshà yà ngì lùng, mvshv́l pvrá wedø bø̀n yà ngì lùng dang, tvnúò we kà mø̀í nìnø wedø bø̀nlv́m dang kà tvtot nø we kà tvtot kà gø í vdùe wa nø dvdvmshìe. Akvt nø vshvt ciq røng dakngòe. Angní shì vnàng nø angní angkàngpè svng vtaq yà ngà wámà mè tvrà nv̀mdøng yv́ng vyà lú ngòe. Kàshvbúng kàí wámà welùng svng nø Sodom nvng Egypt wa tøòe wae. Yayv́ng angní vnàng nø, tvrà nv̀mdøng yv́ng angní angkàngpè vtaq yà ngà we wámà mè tvrà nv̀mdøng yv́ng vyà lú ngòe wa kà nø Kristu rvcv́ngcèrì kaq svng nø shá nò nø wedø vnvng vyà lò lùng nø vnvng nø màyøp, màløpshaq wedø vyà lò lùng nø tv́ngshaq mvyá mò we, shvyǿ mò we, lvjø̀m í yà ngì darì bàn taq. Wervt nø shì vnàng angní shvkse yagǿ ní vnàng nø angní angkàngpè vtaq yà ngà we wámà, tvrà nv̀mdøng taq vyà lú ngòe wa kà nø Roma múng svng mvdø̀ng nø tvnuò kà íe. Wekvt nø Gvray Gvsvng kaq mvkv́m vsvng rì shvngbe svng tvnuò kà nø tvrà nv̀mdøng yv́ng vyà lú ngòe wa kà nø, Gvray kaq mvkv́m we vsvng rì nvng Roma múng vsvng Roma rì, Roma zuyaq rì nø rvcv́ngcèrì kaq svng dvshá dvki vrèò nø shvt yà ngà. Løp gø màløpshaq wedø gurò we, svmi taq wá rò we vl yà ngì lùng. Yalùng svng shá dvzv́r we í vdùe. Vsvng tiqmaqí angní angkàngpè vtaq yà ngà wámà wa lùng nø Yerusalem svng ni wae, Yerusalem taq wedø bø̀n lú lùng svng wae. Ya nø yayv́ng kadø wa nìnø ang, wedø bø̀nlv́m lùng svng wa rvt nø, vsvng shvngbeí yv̀ng lú ngòe wa kà nø, bv̀n angshv́r taq nø TV taq dvta nò we yv̀ng lú ngòe wa kà íe wa nø pø̄ nòe. Iwe toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá, yalùng nø mvshv́l pvrá kà í rvt nø, Gvray kaq mvkv́m we Roma vsvng rìí, Roma múng taq shvngø̀mré rì svng vrè yà ngà lùng, svng tvnuò we kà mv̀ng í dø, vshvmé pàwálv́m wa nìnø, yayv́ng, kàshvbúng kàí wámà welùng nø Sodom nvng Egypt tøòe wa shø̀ nò rvt nø, rìá kà nií nø Roma múng svng tvnuò we mvshv́l pvrá chaqdvp dvta nòe. Pàwálv́m wa nìnø, Yerusalem svng nø Sodom nvng nø kadvgvp gø shànshér kàru taq màshvbú ngò. Sodom svng shvbú ngò lùng nø mvgv́m màshvlá vtvng we bv̀nlì wàò, lùng svng tvnuò kà í rvt. Roma mungí gø wedø mvgv́m vtvng we bv̀nlì wàò nø rvcv́ngcèrì kaq mvtø̀shí vrèò nø dvshá dvrè shvt yà ngà. Wekvt nø Egypt gø Israel dvcìcèrì kaq svng, shvnip shvna lò nø vrèò we mungdv̀n í yà ngì rvt nø ya, wámà mè wa lùng nø Roma wámà svng, Roma mung svng tvnuò we mvshv́l kà íe. Kristu rvcv́ngcèrì kaq Roma, danií wedø mvtø̀shí vrè yà ngà lùng dvta nò we mvshv́l pvrá kà íe wa nø dvdv̀mlv́m v̄le. Toshø̀n bǿshà dø tiqdvchá 18 tot, Dvtan kàru 18 tot lv̀ngdø̀m ciq 24 ciq ni taq gø yadø shø̀n yà ngà. Kàdvtotshúrì nvng gvray bashàrì nvng rvgaq tø̀mø shvt yà ngà rì shvngbe angmaq shvwi nø wámà welùng taq nì lalon bøà wa kà nø wámà nø Roma mung svng wa we íe. Rvcv́ngcèrì kaq kàdvtotshúrì kaq, gvray bashàrì kaq shvt yà ngà we wamà nø Roma wamà, Roma mung íe. Yalùng dang tvnuò kà í we shvkse 18 tot 24 ciq yaciq taq gø dvta nòe. Akvt nø 9 ciq røng dakngòe. Bashàrì nvng vsvng dvcìrì nvng kà angpv̀n shø̀nrì nvng mungdvn vrv̀m kèní vsvngrìí angní shì vnvng svng vshø̀m ní rvzé yà ngò nø angní shì vnvng gø dvgv̀m taq kømà dvzvr lú ngò yayv́ng wa yayv́ng yayv́ng 9 ciq taq wa dvbashàrì nvng vsvng dvcìrì nvng kà angpv̀n shø̀nrì mungdvn vrv̀m kèní vsvngrì nø gvray kaq mvkvm we vsvng shvngbe svng tvnuò kà íe. Darì dvgvp yarìí nø angní vnvng svng kømà dvzvr lú ngò wa kà nø vnvng kømà dvzá rò lùng nø vnvng màkømshaq tvrà nv̀mdø̀ng yv́ng vyà lò lùng nø vtv́ngshaq shvyǿ mò we vtv́ngshaq mvyá mò we mvshvlpvra lvng yà ngà darì dvgvp. Wedøni rvcv́ng cèrì svng nø Roma mungdani wa yà ngà tvrà dvta nò we kà íe wa nø dvdvmlv́m vle. Wekvt vshø̀m ní rvzé wa kà nø toshø̀n bøsha dø 42 shvla 1262 tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqká wa kà dø tiqdvchá rvtø̀ tiq ìdung svng tvnuò we kà íe. Yalùng nø Roma mungdani Kristu rvcv́ng cèrì svng vrè tvkí yà ngà rvtø̀ ìdung svng tvnuò kà í dvshvme. Wekvt nø 10 ciq røng dakngòe. Kàdvtotshú yà gø ni rvgaq tø̀m vsvng rì kaq dvshá dvkí vrè bǿà rvt nø angní vhǿm bǿà lùng rvt rvgaq tø̀m vsvng rì nø shaqshaq wa dvbù sórí tasvng tale gønpaq vzíke lùnge wa kà nø ang kàdvtotshú yà gø ni rvgaq tø̀m vsvng kaq dvshá dvkí vrè bǿà wa kà nø gvray kà ngé lùng dvsha ngò we angmaq nø rø̀mbóm dvzá rò lùng angmaq vnv́n dvzá rò lùng kaq wa we íe. Wervt nø angní angdang dang rvt vrèò lùng svng mvwa mvdø̀ng nø yalùng svng wa we kà í dvshvme. Wekvt nø angní shìá mì kvt nø angní vnàng vyà lò lùng yà ngò nø angmaq nø shaqshaq wa dvbù taq shò sórí tatvle gønpaq vzíke lùnge wa kà nø mvrà wàò dang vchaqò we vsvng màvlvm kvt nø mvrà wa vsvng rì nø nøt byo we dvta nò we kà íe. Akvt nø 11 ciq røng dakngòe. We vshø̀m ní rvzé mèpvng gvray yv́ng kèní dvcón we shaq angní vdùng svng gùng daqì nø angní zv́ng rep lú ngì. Wekvt angní svng dvjaqò rì nø vtv́ng kèní nipnip vdv̀n svreá mì. Wa kà nø dvgáni Kristu rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nàbón bǿì kvt bø̀n lúng lùng svng wa dø shvme. Yayv́ng vshø̀m ní rvzé mèpvng yapè ní zon lú ngì we nø shvngø̀mré nø jòrá mì we mvshv́lpvra íe. Shvngø̀mré rì svng rvcv́ng cèrì svng vrè tvkí we mvkv́m vsvng rì kaq gø jòrá mì we mvshv́lpvra íe. Kv́m vsvng mvnoqshì vsvng rì svng gø jòrá mì we mvshv́lpvra nø yapè ní yv́ng kèní kóngshì lú ngì we dvta nò, lú ngì dvta nòe. Wekvt nø ang, wervt nø welùng svng yà ngò vsvng rì nø nipnip vdv̀ne wa kà nø dvgáni rvcv́ng cèrì shvngbe muqlàng kaq nàbón bǿì kvt nø ngv́mshì we mùnggàng vsvng nø nøt mànøt vma ngò nø angmaqí shø̀ nò kà nø dèng darí wa nøt vmaq lùng svng tvnuò we kà í vdùe wa nø gø dvdv̀mlv́m vle. Akvt nø 12 ciq røng dakngòe. Vrá muqlàng kèní shaqmè tiq lù ngí yayv́ng rèlv̀ng lúngshì a lò kà svng angní tá bǿà. Wekvt angní nø rvmøt taq taq muqlàng svng rvlv̀ngá mì. Angníò ngv̀nshà rìí gø yà ngòe wae wa kaq yalùng nø dvgáni, 1 Tesaloniya kàru 4 tot 16 ciq taq wa dø dvgáni, Vkàng Yesu lashì daq kvt bòche shaqí muqlàng taq lap svng ègo bǿì nø nøngmaq shvngbe nø rvcv́ng cèrì shvngbe nø rvmøt taq taq muqlàng taq lap svng ngangá mì lùng svng tvnuò kà nganglv́m lùng svng nøngmaq ngangá mì lùng svng tvnuò we kàí dø shvme. 13 ciq. Wervtø̀ taq rvgaq gvzá vnvnshì weí wamà welùng 10 wal tiq wal gø vrø̀lá mì. Rvgaq vnvnshì lù ngí vsvng gø 7000 shìá mì. Mvzangv́mshì rì nø svreá mì nø muqlàng taq lap mò gvray kaq dvgòng shvre ngòe wa shø̀ nòe. Yalùng nø darì dvgvp Vkàng Yesu shì shaqdvt là ngí gø rvgaq vnvnshì yàngì. Vkàng Yesu zon lú ngì shvng taq gø rvgaq vnvnshì yàngì. Parasi rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nà bon bǿì kvt nø rvgaq gø vnvnshì nø gvzá svrelv́m angpv̀npv̀n bø̀n lúnglùng kaq tvnuò we kà íe. Yaciq taq muqlàng taq lap mò gvray kaq dvgòng shvre ngòe wa kà nø gvray kà nø dèng darì, rvcv́ng cèrì í shø̀ nò rì nø dèng darì wa mvkv́m vsvng rì nøt vshat lùng kaq wa we í vdùe. Angmaq nøt vwv́ngshì lùng svng wa we nø dàmø̀í ni kàshvbung nø Daniel kàru 3 tot taq Shadrak, Meshak, Abednego maq svng svmi ra dv̀ng svng dvjá bǿà nìgø svmi màkat rvt nø Babilon koqkvm Nebukadnezar nø gvray gvsvng kaq svng shvgo nòe. Shadrak, Meshak, Abednego gvray nø ìshøt ìgv̀n laq vl. Shadrak, Meshak, Abednego gvray kaq shvyǿ mò gø svng nø angcheche rvl nø angmaq dvrèrì shvngbe gø dingà lv́m íe. Wa dvrá waò høq ínìgø mèpvng nø Nebukadnezar nø gvray kaq svng mvnoqshì. Angí noq we pvrà svng tō vwv́ng yàngì we shashì rvt nø Nebukadnezar í dv̀ng wa vsvng werì nø gvray nø jø̀ngjø̀ng vl darì wa kv́m lúnglùng svng wa we í vdù we nøt vwv́ngshì lúnglùng svng wa we nø dàmø̀í ni wa nø dvdvmshìe. Rvgaq vnvnshì weí wamà lùng 10 wal tiq wal gø vrø̀lá mì. Rvgaq vnvnshì lù ngí vsvng gø 7000 shìá mì wa kà dø tiqdvchá rvcv́ng cèrì muqlàng taq lap svng nà bon bǿì dvgvp nø rvgaq vnvnshì we gø vl lùng nø wamà rì tèn we gø angpv̀npv̀n vsvng shì we gø shøn mvtǿmshì dvngte vl lúnglùng kaq tvnuò we mvshv́l pvrá kà í dø shvme. Akvt nø 14 ciq røng daq ngòe. Mvhøtlv́m vní pv̀n wa pv̀n vleá mì. Mvhøtlv́m vshø̀m pv̀n wa pv̀n gø cv̀ncv̀n tuq ràe wa kà nø mvhøtlv́m vní pv̀n nø vleá mì wa lùng nø dòdi vchuq lùng møt bǿà kvt bø̀ná mì we dvshà mvhøtlv́m lùng svng wa nø mvhøtlv́m vshø̀m pv̀n wa pv̀n gø cv̀ncv̀n tuq ràe wa lùng nø boche lv̀ngdø̀m lùng shvngøt lùng mø nò kvt bø̀nlv́m í we dvshà mvhøtlv́m lùng svng wa we 15 ciq kèní 19 ciq taq dvta nòe. Yalùng svng wa we íe. Dèní nø Dvtan kàru 11 tot yayv́ng høq cv̄nshàì lùng rá dèní nø yayv́ng nari tvn mèpvng ngv́mshì nø zv̀n dvtot lv́m laqí shvngbe svng pà mvràe.